Le Mitsubishi G4M fut le bombardier léger bimoteur basé à terre le plus utilisé par l'aéronavale japonaise durant la Seconde Guerre mondiale. Les Alliés lui attribuèrent la désignation Betty. Toutes versions confondues, 2435 exemplaires furent construits de 1939 à 1945. Le G4M a été conçu pour bénéficier d'un grand rayon d'action, 2800 km dès la première version, ainsi qu'une grande vitesse pour l'époque de 430 km/h. Pour économiser du poids, des choix extrêmes tels que l'absence de blindage pour l'équipage et de réservoirs de carburant blindés auto-obturants se révélèrent à partir de mi-1942 une énorme faiblesse quand il dut attaquer à basse altitude avec des torpilles ou devait faire face à des chasseurs alliés. Les pilotes de chasseurs alliés le surnommaient le Zippo volant en raison de sa tendance à exploser ou à prendre feu en cas de légers dommages au réservoir. Les pilotes de la marine impériale japonaise l'ont baptisé Hamaki, cigare. Lorsqu'il était utilisé pour des bombardements de moyenne à haute altitude contre des cibles terrestres fixes comme des dépôts d'approvisionnement, des ports maritimes ou des aérodromes, il était beaucoup plus difficile de l'intercepter. Les cuirassés anglais HMS Prince of Wales et Repulse furent, le 10 décembre 1941, les victimes des torpilles lancées par des G4M qui attaquaient en rasant la mer à moins de 10 mètres d'altitude. Les G4M furent de toutes les batailles du Pacifique importantes, avec des pertes très significatives, accentuées par le fait que les équipages refusaient d'être faits prisonniers. C'est à bord d'un de ces avions que mourut le 18 avril 1943 l'amiral japonais Yamamoto quand son avion fut intercepté par un raid américain de 16 P-38 Lightning suite au décryptement de missives donnant sa route. La version G4M2E sera créée pour transporter le Oka, la bombe avion-fusil suicide. À partir de 1943, ce modèle d'avion fera l'objet d'améliorations avec des moteurs turbochargés plus puissants, 1820 chevaux, l'ajout de protection des réservoirs d'ailes, de blindage et d'armement plus lourds et complets, mais qui ne seront pas suffisants pour diminuer les pertes très importantes qu'il subira à chaque engagement. Mon bombardier, enfin un truc arrivait. L'équipage fatigué par la nuit. À l'horizon pointait le soleil illuminant le cercle rouge des ailes. Une multitude de points noirs. Les démons américains sont là. 3 chasseurs fondent sur nous déjà. Le tir des canons qui se croisent. J'ai serré les dents, j'ai parlé au moteur. Tenez bon pour l'empereur, tenez bon, tenez bon. Un moteur fumé gémit, la carlingue résonne des coups ennemis. L'homme à côté de moi s'affaisse, l'avion blessé perd de la vitesse. J'ai vu la silhouette d'un avion descendre en 2 éclats, mais son nom s'est perdu dans le bruit des combats. Tout près de la piste, tout près de la piste. Je descends encore. Tout près de la piste, tout près de la piste. Et la mer qui se rapproche. Le fuselage tremblait comme un corps en prière. Chaque aile était un membre arraché par la guerre. J'ai cherché le rivage entre 2 nuages gris. Tout un côté est en feu, j'ai les mains engourdies. L'île Salvatrice est devant moi, elle brille tout près, tout près. Un dernier ruban d'or au bord de mon regret. J'ai voulu en planant le tenir jusqu'au bord du terrain, mais l'aiguille a fini sa course, je ne sens plus mes mains. Une flamme a traversé le corps de l'appareil. J'ai compris trop tard que la mer mordait pareil. Tout près de la piste, tout près de la piste.
encore, tout près de la piste, tout près de la piste, et la mer bloque ma porte. On dit qu'un fantôme veille là où la bataille s'est tue, un pilote pour sa patrie dans l'écume perdue. Je flotte entre deux eaux, et l'eau et la piste et la nuit, à deux battements de l'abri, à deux battements de la vie. Tout près de la piste, tout près de la piste, je tombe encore. Tout près de la piste, tout près de la piste, si près du but t'es mort. Tout près de la piste, tout près de la piste, la mer, mes regrets emportent.